Silikalĩ nĩyaweta kana ene nthĩ ala meũkitwa mayenda ũlika, ũkĩla mbũsĩ syusĩe kĩw'ũ oyu meĩthĩwa maikwatwa na kũsikatĩwa ĩvĩtyo ya kũtata kwĩyumya thayũ. Ũneeni ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ mbee wa 50 matiwa nĩ thayũ ũmũnthĩ ĩtina wa silanga wa Mai Mai ũkũũya Nakuru kũtũla. Ĩngĩ silikalĩ nĩyenda maovisa ma kũkitana na mbanga kauntinĩ mathũime masilanga onthe isionĩ syoo nĩ kana kũnengana livoti kwa silikalĩ kũkonia ene nthĩ ala maĩlĩte ũthamĩĩwa isionĩ ite na mũisyo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mbee wa ene nthĩ 45 kũya Mai Mahiu nĩ Nakuru nĩmaĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa silanga wa Kijabe kũtũla. Ũtalo ũũ imbya wa ikw'ũ ũyĩendeea kwongela ũtalo wa ene nthĩ onthe ala maĩtye mathayũ nthĩ nima kumana na mbua ĩĩ ĩendee. Tumepoteza tayari, ile mili imepatikana zaidi 45, na kungali watu karibu 40 ambayo wanatafutwa, hawajulikani wako wapi, kama wamekufa, kama wako uhai. Kwa hivyo ni jambo nzito sana katika nchi letu la Jamhuri ya Kenya. Na yu silikalĩ yĩweta ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ yĩ na mbua methĩĩtwe na mĩtuo ĩte mĩseo ya kũlea kwĩseseea. O na ĩtina wa mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa nzeve kũtangaasa mbua nene nĩkũendee kũsya ikono syonthe sya nthĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua aineena ĩtina wa kũthokea mĩsyĩ ĩla yakũnĩka nĩ mbanga ĩĩ ya Mai Mahiu. Nĩwakũlya ene nthĩ mevete isionĩ ila syĩ mũisyonĩ wa mbanga ya kĩw'ũ, na mũno mũno vakuvĩ na mbũsĩ na masilanga ala mausĩe. Wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huku pahali tuko. Hakuna haja mngoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana. Na kwa hivyo, tafadhali, watu wetu, namuomba, usigojee tabu ikute wewe kwa nyumba. Wacha tusonge ile pahali tunaona hakuna hatari. Hakuna haja ungojee kitu ambaye hujui itakuja imekaa na njia gani. Ĩngĩ, silikalĩ nĩyaweta oyu kũkĩla mbũsĩ syusĩe kĩw'ũ vamwe na mateleva kũvĩtya andũ mbũsĩnĩ syusĩe nĩ mavĩtyo, na ene nthĩ meĩthĩwa maikwatwa na kũsikatwa kotinĩ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ na mbua nene. Nawaomba sana, kila sehemu ambayo kuna maji, mtusaidie kuhakikisha kwamba madereva na waendeshaji wa magari wa kila aina wahakikishe kwamba mmelinda maisha ya mwananchi wa kawaida. Yu nasyo nzama sya kũũngamĩa maũndũ ma mbanga kauntinĩ syakũlw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa masaa 24 inengane livoti yĩ na wĩthĩanu kwony'a ene nthĩ ala makĩte vakuvĩ na masilanga ala maĩle kũthamw'a na kũvetangwa isionĩ ii syĩ na mũisyo kya vinya. Hii maneno tuichukue seriously. Wale ambaye wako pahali ambaye inajulikana tunakuaga na shida ya maji, tafadhali tunaomba nyinyi mkubali mwito wa serikali, tuweze kutoka pale, kwa sababu tunaweza poteza maisha. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.